Ba cul chathair Iosa é ón Baiste. Bhí cónaí ón Baiste amach san ásach cóngarach don abhainn Jordan. Gach lá tháinig Eoin go dtí brúach na Chordain chun labhairt leis na daoine. Bíodh í ré sa Eoin, tá riacht dé ag teacht. Déananig í athrú bhór Scéalta. Ná bíodh í ag gcuid, ná bíodh í ag ancient bréaga. Déananig í athrú bhór Scéalta, bíodh í ré, tá riacht dé ag teacht. Tháinig slua mór daoine chun éisteach leis. D'éis siad leis, agus chun tuispáint go raibh siad ag déanamh athrú a Scéalta, shiúil siad isteach san abhainn Jordan le hón, go básigh sé iad. Cuir Eoin corp iomlán an duine faoin uisce, agus tháinig siad aníos ré i gcóir tús nua. Lá amháin bhí Eoin ag rá go raibh duine níos tábhachtaí ná é le teacht. Tá duine eile le teacht seisin. Duine níos tábhachta ná mise, agus ní fiú mé a bhróg a cheangailt. Agus Eoin ag rá sin, tháinig Íosa féin i láthair. Tháinig Íosa os córóin agus d'iarr sé Eoin é a bhaiste. Nuair a chunig Eoin dúirt sé, ba chóir go mbeidh mise ag teach cuat, ní fiú méid a bhróg a cheangailt. Ach dúirt Íosa leis, ná habair, seo an rud cóir le déanamh, baistíam. Shiúil Íosa isteach sa Jordan le hón, d'imigh Íosa faoin uisce go chumláin. Nuair a tháinig Íosa aníos ón uisce, doscail neamh agus tháinig colam anuas ar Íosa agus bhí go le chlostáil ag rá. Seo má bhac muirnach, tá mé lán sásta leis. Bíodh í ag éisteach leis. D'imigh Íosa isteach san ásach an sin, agus cás sé 10 lá ag gaoth agus ag déanamh padracha sular thosaigh sé ag múna faoin ngrá mór atá ag dia dúin go léir.